Excellence, Monseigneur le nonce, Excellence, mes seigneurs, chers prêtres, chères religieuses, chers frères et sœurs, Exzellenz, Monseigneur, Nuntius, Exzellenz, Brüder, Bischöfe, Brüder, Priester, Brüder und Schwestern. le 18e dimanche de l'année liturgique nous présente le thème du pain de vie, la très sainte Eucharistie. Avec tout d'abord, dans la première lecture, le récit du miracle de la manne tiré du livre de l'Exode. Puis dans l'Évangile, le célèbre chapitre 6 de l'Évangile selon Saint Jean. Après la multiplication des 5 pains et des 2 poissons, commence le long discours de Jésus intitulé « Le discours du pain de vie » qui vise à expliquer et à approfondir la signification de ce miracle. Der 18. Sonntag des liturgischen Jahres führt uns durch die Lesung aus dem Buch Exodus von dem Wunder des Manna, spricht um den berühmten 6. Kapitel des Johannesevangeliums. In das Thema das Brot des Lebens, der allerheiligste Eucharistie ist. Nach der wundersamen Vermehrung der 5 Brote und der 2 Fische beginnt Jesus lange Reden vom Brot des Lebens, die die Bedeutung dieses Wunders erklärt und vertiefen soll. En effet, ceux qui l'écoutent lui posent cette question. Que devons-nous faire pour travailler aux œuvres de Dieu? Jésus leur répond, l'œuvre de Dieu, c'est que vous croyez en celui qui l'a envoyé. Die Botschaft Jesu konzentriert sich auf die Werke Gottes. Denn diejenigen, die ihn zuhören, stellen ihm diese Frage: Was müssen wir tun, um die Werke Gottes zu vollbringen? Ja, Jesus antwortet ihnen: Das ist das Werk Gottes, dass ihr an ihn glaubt, den er gesandt hat. Pour ranimer notre foi en Jésus-Christ, notre Rédempteur, c'est-à-dire pour établir une relation authentique et vitale avec lui, notre Seigneur et notre Dieu, afin que dans la prière, nous puissions répondre à cette question capitale. Comment pouvons-nous trouver Jésus? Et comment devons-nous nous comporter en sa pénétrante et souveraine présence? Wir sind hierher gekommen, nach Medjugorje, um unseren Glauben an Jesus Christus, unseren Erlöser, zu erneuern. Das heißt, um eine authentische und lebendige Beziehung zu ihm, unserem Herrn und unserem Gott aufzubauen, damit wir im Gebet die entscheidende Frage beantworten können, wie Jesus finden und sich in seiner durchdringenden und souveränen Gegenwart zu verhalten. En d'autres termes, est-ce que nous cherchons Dieu en vérité? Ou plus précisément, quelle est la place de Dieu dans notre vie? Comment avons-nous ressenti le besoin d'accomplir ce pèlerinage qui s'apparente à une retraite, car immergé dans un monde qui a la prétention de vivre sans Dieu, nous voulons rencontrer le Seigneur. Nous sommes venus pour nous ressourcer, pour mieux vivre en sa présence et pouvoir témoigner de la splendeur, de la vérité et de la miséricorde de Dieu. Drugim riječima, tražimo li mi uistinu Boga? Mit anderen Worten, suchen wir wirklich Gott? Oder genauer gesagt,
welchen Platz hat Gott in unserem Leben? Wir hatten das Bedürfnis, an dieser Pilgerfahrt teilzunehmen, die wie Exerzitien sind, geistige Erneuerung, weil wir in einer Welt leben, die versucht, ohne Gott zu leben, während wir dem Herrn begegnen wollen. Wir sind gekommen, um unsere Batterien wieder aufzuladen, damit wir in seiner Gegenwart besser leben und das Strahlen der Wahrheit und der Barmherzigkeit Gottes bezeugen können. Et je dirais même une marée de gens, pourtant si proches de nous, dans nos familles, parmi nos amis, sur nos lieux d'études et de travail, semblent insensibles, indifférents et même opposés et hostiles à la question de l'existence de Dieu. Ils affirment même s'être affranchis de toute préoccupation religieuse en justifiant leur attitude comme étant un signe de liberté. Viele unserer Zeitgenossen, ich würde sogar sagen, die vielen Menschen, die uns so nahe stehen, in unseren Familien, unter unseren Freunden, wo wir studieren und arbeiten, scheinen der Frage nach der Existenz Gottes gegenüber unsensibel zu sein, gleichgültig, sogar ablehnend und feierlich gegenüber der Frage. Sie behaupten sogar, dass sie überhaupt nicht mehr an den Glauben denken und dass es ein Zeichen dafür ist, dass sie frei sind. Nous voyons chaque jour sous nos yeux les conséquences de cette forme d'athéisme pratique qui s'apparente à une apostasie ou à un paganisme moralement dégradant. Nous avons entendu Saint Paul nous exhorter dans la 10e lecture de cette messe à ne plus nous conduire comme les païens qui se laissent guider par le néant de leurs pensées et de leurs désirs, c'est-à-dire comme cet homme ancien corrompu par les convoitises qui l'entraînent dans l'erreur. Doch sehen wir jeden Tag mit eigenen Augen die Folgen dieser Form des praktischen Atheismus, die dem Abfall gleich oder dem moralischen erniedrigenden Heidentum. Wir haben gehört, wie der heilige Paulus uns in der 2. Messlesung warnte, nicht wie Heiden zu handeln und zu benehmen, die sich von ihren Nichtigkeiten leiten lassen, Gedanken und Begierden, also wie der alte Mensch, den trügerische Begierden ins Verderben führen. Saturé de bien-être matériel, l'égoïsme, l'hédonisme, le mensonge, la violence, la confusion au niveau des idées, où toute vérité, même la plus évidente, est bannie, ainsi que la décadence des mœurs, trop souvent légitimée par la législation de nos États. Tant et si bien que nos contemporains sont de plus en plus nombreux à se rendre compte que la négation de Dieu aboutit à une réelle négation, à un avilissement, à une dégradation de la personne humaine, c'est-à-dire de sa dignité qui mène à sa destruction. Saint Paul nous demande de nous souvenir de notre baptême et de nous laisser renouveler en revêtant l'homme nouveau, créé selon Dieu dans la justice et la sainteté, conforme à la vérité. Wir wissen, was dieses Nichts in unseren mit materiellen Gütern gesättigten Gesellschaften bewirkt. Egoismus, Hedonismus, Lügen, Gewalt, Verwirrung auf der Ebene der Ideen, auf der jede, selbst die offensichtlichste Wahrheit verbannt wird. Wie das dekadente Verhalten, das die Gesetzgebung unseres Landes oft hat rechtfertigt, insbesondere
sich immer mehr unseren Zeitgenossen bewusst werden, dass die Verleumdung Gottes zur wirklichen Verleumdung und Erniedrigung der menschlichen Person führt, also seine Würde, die zu seinem Untergang führt. Paulus bittet uns, unsere Taufe zu gedenken und uns erneuern zu lassen. Ziehen den neuen Menschen an, der nach dem Bild Gottes geschaffen ist, in der wahren Gerechtigkeit und Heiligkeit. Seigneur nous appelle à regarder plus haut. En effet, il est essentiel de rappeler aux consommateurs de notre époque que si on mange pour vivre, on ne vit pas pour manger. Jésus, qui connaît le cœur de l'homme, veut répondre à nos désirs les plus profonds, à nos aspirations les plus essentielles, à cette faim d'amour et à cette soif d'absolu qui nous tenaille. Et il nous voit courir trop souvent vers une source frélatée qui s'avère incapable d'assouvir cette faim et cette soif, c'est-à-dire vers la toute-puissance de la technologie érigée en divinité. Danas nas Gospodin poziva da gledamo u visine. Heute ruft uns Christus, der Herr, auf, aufzublicken. Es ist wirklich wichtig, moderne Verbraucher daran zu erinnern, zu essen, um zu leben und nicht um zu leben. Želi odgovoriti na naše najdublje želje. Und nicht zu leben, um zu essen. Jesus, der das menschliche Herz kennt, möchte uns unsere tiefsten Wünsche, auf unsere wichtigsten Sehnsüchte, auf diese Hunger nach Liebe, in diesen Durst nach dem Absoluten, der uns quält, antworten. Er sieht, wie oft wir zu einer ausgetrockneten Quelle laufen, die diesen Hunger und diesen Durst nicht stillen kann, zu der allmächtigen Technologie, die wir zur göttlichen erhoben haben. Sans un bon pasteur pour nous conduire et nous faire entrer dans son domaine sacré, comme dit le psaume de ce jour. Isus vidi našu tjeskobu pred prazninom. Jesus sieht unsere Angst vor der Leere unseres Daseins, uns selbst zu überlassen, ohne dass der gute Hirte uns führt und uns in sein heiliges Land einführt, wie es der heutige Psalm sagt. Passer sur l'autre rive, c'est un symbole important. Passer sur l'autre rive, c'est renoncer à la facilité et se mettre sur le chemin de Dieu. Passer sur l'autre rive, c'est aussi plus que cela. C'est accepter d'être guéri de la grande blessure de notre temps, de l'indifférence religieuse, du relativisme moral, de l'individualisme et de l'hédonisme égocentrique. Le pape Benoît XVI parlait à ce sujet de l'exode du moi. Gospodin nas dakle Herr lädt uns daher ein, zum anderen Ufer hinüberzugehen. Dies ist ein wichtiges Symbol. Ans andere Ufer überzugehen bedeutet, den leichten Weg aufzugeben und auf dem Weg Gottes zu gehen. Überqueren ans andere Ufer bedeutet mehr, die Heilung von der großen Wunde unserer Zeit anzunehmen. Religiöse Gleichgültigkeit, moralischer Relativismus, Individualismus und egozentrischen Hedonismus. Papst Benedikt XVI. Sprach zu diesem Thema, das aus Exodus, aus sich selbst herauskommen. Nous guérir de cette maladie mortelle pour notre âme et le pain de vie, la très sainte Eucharistie. Les pères grecs définissaient l'Eucharistie comme le pharmakon ten zoens, le médicament de la vie, le pain d'effort, dit le psaume d'aujourd'hui, pour les malades que nous sommes.
A jedini lijek koji nas može Und das einzige Heilmittel, das uns von dieser tödlichen Krankheit für unsere Seele heilen kann, ist das Brot des Lebens, die allerheiligste Eucharistie. Die griechischen Väter definierten die Eucharistie als Pharmakon tes zoes, das Heilmittel des Lebens, heißt es im heutigen Psalm, heißt es, das Brot der Starken für uns Kranke. De la Sainte Eucharistie, de la Sainte Communion, pour devenir plus fort dans notre foi. Aimer, c'est tout donner et se donner soi-même, disait Sainte Thérèse de l'Enfant Jésus. Et la constitution pastorale du Concile Vatican II, Gaudium et Spes, enseigne aussi avec autorité que l'homme n'est pas un individu clos sur lui-même, mais une personne appelée à se donner aux autres dans l'amour. svetoj pričesti, Euharistiji, osuđujemo se Wir wagen es, samo kao jadni grešnici. wirklich als arme Sünder an das heilige Abendmahl, die Eucharistie, heranzutreten, um im Glauben stärker zu werden. Lieben bedeutet, alles zu geben. Der Jesu, Drugog Vatikanskog koncila die Pastoralkonstellation des Zweiten Vatikanischen Konzils Gaudium et Spes lehrt mit Autorität, dass der Mensch kein in sich geschlossenes Individuum ist, sondern ein Mensch, der dazu berufen ist, sich anderen in Liebe hinzugeben. Qui nous permet de quitter la rive de notre confort et de nos fausses certitudes, empreintes de relativisme, pour rejoindre celle de l'évangile de la vérité et du salut pour notre âme. Sveta Euharistija je dakle doista Die heilige Eucharistie ist daher wahrhaftig ein Heilmittel. Das Heilmittel, das uns erlaubt, das Ufer unseres obilježena relativizmom Trostes, der falschen Sicherheit, das von Relativismus geprägt ist, zu verlassen und an das Ufer des Evangeliums, der Wahrheit und der Erlösung unserer Seele zu gelangen. Pain de vie, du pain venu du ciel. Le seul vrai pain, c'est donc lui, Jésus. Il est le pain qui donne la vie. En d'autres termes, Jésus veut nous faire passer de la faim matérielle, celle de notre corps, à la faim spirituelle, celle de notre âme. Du pain qui apaise la faim corporelle au vrai pain de vie qui apaise toutes les faims, c'est-à-dire celle de l'âme, car Jésus est le pain de Dieu qui descend du ciel et donne la vie au monde, et lui seul peut soulager notre faim et notre soif d'éternité. Isus nam govori Jesus erzählt uns vom wahren Brot, Brot des Lebens, Brot, das vom Himmel herabgekommen ist. Das einzige wahre Brot ist daher er, Jesus. Er ist das Brot, das Leben schenkt. Mit anderen Worten, Jesus möchte, dass wir von dem materiellen Hunger, dem Hunger unseres Körpers, zum spirituellen Hunger, dem Hunger unserer Seele übergehen. Vom Brot, das den physischen Hunger betrauert, zum wahren Brot des Lebens, das jeden Hunger betrauert, das heißt den Hunger der Seele. Denn Jesus ist das Brot Gottes, samo on može utažiti das vom Himmel herabsteigt und der Welt Leben gibt. Und nur er kann unseren Hunger und unseren Durst für nach der Ewigkeit stillen. Par un ostensoir ou par un calice au-dessus duquel se tient une hostie. En Orient, on la représente différemment. Dans le calice ou sur la patène, on peut contempler Jésus sous les traits de l'enfant dans la crèche, assisté par deux anges en vêtements de diacre, car Jésus est à la fois le grand prêtre et la victime. Près de l'enfant est inscrit
Jésus-Christ, Fils de Dieu, Sauveur. Sur lui repose la colombe de l'Esprit Saint. Imajmo na umu da se na zapadu Eucharistija prikazuje pokaznicom i Denken wir daran, dass im Westen die Eucharistie präsentiert wird mit einem Kelch, u kaležu ili na pateni. Vidimo über dem die Hostie steht. Im Osten wird sie anders dargestellt, im Kelch oder auf der Patene stehen die Jesus in Gestalt eines Kindes in einer Krippe, daneben zwei als Diakon verkleidete Engel, dann Jesus als Hohenpriester und Opfer zugleich. Neben dem Kind steht geschrieben, Jesus Christus, der Sohn Gottes, der Retter. Darauf ruht die Taube des Heiligen Geistes. Cette évocation de l'enfant de Bethléem qui signifie la cité du pain dans l'iconographie d'un certain nombre d'églises romanes de l'Europe occidentale. Ainsi, il n'est pas rare que l'enfant Jésus, enveloppé dans des langes, soit sculpté de façon à le faire ressembler à un pain. Tout cela pour nous rappeler sans cesse que, comme le dit le Concile Vatican II dans la constitution de la Sainte Liturgie, Sacrosanctum Concilium, l'Eucharistie est la source et le sommet de la vie chrétienne. evokaciju betlehemskog djeteta. Die Evokation des bethlehemischen Kindes, das heißt Bethlehem bedeutet die Stadt des Brotes, finden sich auch in der Ikonographie einiger romanischen Kirchen in Westeuropa. Nicht selten wird ein neugeborener Jesus gewickelt, Bandagen, so dargestellt, als wenn es ein Brot wäre. All dies erinnert uns ständig daran, dass das, was das Zweite Vatikanische Konzil in der Konstitution über die heilige Liturgie Sacrosanctum Concilium sagt, die Eucharistie ist die Quelle und der Höhepunkt des christlichen Lebens. Et offrir sa vie éternelle aux hommes de bonne volonté. Encore faut-il bien sûr accepter de l'accueillir. C'est tout le drame de la vie de Jésus qui se prolonge aujourd'hui dans le temps de l'Église qui est son corps mystique. U Isusu Bog silazi s neba. In Jesus kommt Gott vom Himmel herab, um sich hinzugeben und sein ewiges Leben den Menschen guten Willens anzubieten. Natürlich müssen wir ihn annehmen, aufnehmen. Cijela drama Isusova života. Dies ist das ganze Drama des Lebens Jesu, das sich auch heute in der Zeit diese fortsetzt in der Kirche, die sein mystischer Leib ist. Selon Saint Jean, il est venu chez les siens et les siens ne l'ont pas reçu. Quelle douleur de penser qu'aujourd'hui, les siens, ce ne sont pas les Juifs, mais ceux qui ont reçu le saint baptême et qui pourtant oublient ou renient le Christ. Ils célèbrent l'Eucharistie dans le bruit, le boa, la vulgarité, dans l'absence totale de sacralité et de foi, quelquefois vêtus indignement comme par mépris de Dieu. Quelle tragédie que tous ces chrétiens non pratiquants qui se laissent guider par le néant de leurs pensées. U prologu Evanđelja Im Prolog zum Johannesevangelium lesen wir, er kam in sein Eigentum, aber die Seinen nahmen ihn nicht auf. pomisliti da ti njegovi Wie schmerzhaft ist es, daran zu denken, heute nicht mehr Juden, die die heilige Taufe empfangen haben, die vergessen oder Christus negieren und verleugnen. u slave u Bogu, Sie feiern die Eucharistie in Lärm, Tumult, Vulgarität, in völliger Abwesenheit von Heiligkeit und Glauben, manchmal unangemessen gekleidet, als ob sie Gott verachten würden.
Welch eine Tragödie. All diese Getauften, die den Glauben nicht praktizieren, die von den Nichtigkeiten ihrer Gedanken Alors, chers frères et sœurs, lassen. quelle est cette œuvre de Dieu dont nous parlions au début de cette méditation et à laquelle nous sommes invités à travailler? L'œuvre de Dieu est de croire en celui que Dieu, notre Père, a envoyé. Croire, c'est recevoir Jésus-Christ pour ce qu'il est, le Fils de Dieu. Dakle, draga braćo i sestre, koje je to Božje dijelo o kojem smo govorili na početku Liebe, meditacije? also liebe Brüder und Schwestern, was ist dieses Werk Gottes, über das wir zu Beginn dieser Meditation gesprochen haben, an dem wir berufen sind zu arbeiten? Es ist das Werk Gottes, an dem zu glauben, den Gott, unser Vater, gesandt hat. Glauben bedeutet, Jesus Christus so anzunehmen, wie er ist, als den Sohn Gottes. En sa mort rédemptrice, en sa glorieuse résurrection du séjour des morts et en sa glorieuse ascension dans le ciel. Nous croyons en lui, Verbe incarné et Dieu fait homme, et en le recevant dans le sacrement de la Sainte Eucharistie et en adorant sa divine présence dans le Saint-Sacrement. Vjerujemo, razmatrajući sve što je Isus proživio, Wir glauben, indem wir alles berücksichtigen, was Jesus während seines Lebens, in seinem erlösenden Tod, in seiner herrlichen Auferstehung von den Toten und in seiner herrlichen Himmelfahrt erlebt hat. Wir glauben an ihn, das menschgewordene Wort und Gott, der Mensch geworden ist, indem wir ihn im Sakrament der Allerheiligsten Eucharistie empfangen und seine göttliche Gegenwart im allerheiligsten Sakrament des Altares verehren. Lorsque vous êtes en silence, après avoir reçu la Sainte Communion, ne vous préoccupez pas à penser à tant de choses ou à présenter tant de demandes au Seigneur. Restez plutôt là, en présence de Jésus, et dites-lui, mon Dieu, qui suis-je moi pour que tu sois là au-dedans de moi-même et demeurer dans les profondeurs de cet émerveillement et de cette stupeur. kad ste u tišini, nakon Wenn ihr in der Stille seid, wenn ihr nach dem Empfang der Heiligen Kommunion schweigt, denkt nicht viel nach, denkt, budite tu, u Isusovoj wendet nicht viele Gebete an den Herrn, sondern seid einfach da in der Anwesenheit Jesus und sagt ihm, wer bin ich, Herr, Gott, dass du in mir bist. Par l'Évangile, Und in eurer Tiefe par Jésus, au moment de bewundert das Wunder. le soir du jeudi saint. Ceci est mon corps, ceci est mon sang. Iz Evanđelja znamo koje je riječi Isus izgovorio u Aus dem Evangelium wissen wir, welche Worte Jesus bei der Einsetzung der Eucharistie am Gründonnerstagsabend sprach. Das ist mein Leib, das ist mein Blut. Et nous prêtres, parce que nous sommes ipse Christus, parce que nous sommes le Christ lui-même, nous allons redire ces paroles. Ceci est mon corps, ceci est mon sang. A mi svećenici koji smo drugi Krist, mi ponavljamo, Und wir Priester, die wir ovo je moj tijelo, zweiter Christ ovo je moja sind, wir wiederholen diese Worte, dies ist mein Leib, dies ist mein Blut. En particulier Saint Cyril d'Alexandrie, dont voici la profession de foi en la présence réelle et substantielle de Jésus dans l'Eucharistie. La chair du Seigneur est vivifiante. Elle est la propre chair du Verbe de Dieu le Père. Elle vient me purifier.
Elle vient me diviniser. Je deviens moi-même ce que j'ai reçu. I mi usvajamo nauk crkve Und wir übernehmen die Lehren der Kirchenväter, insbesondere Zahlin Cyril von Alexandria, der sein Glauben an die reelle und substanzielle Gegenwart Jesu in der Eucharistie bekennt. Der Leib des Herrn ist lebensspendend. Er ist wahrhaftig der Leib. Das Wort Gott des Vaters, es kommt, um mich zu reinigen. Es kommt, mich zu vergöttlichen. Ich werde das, was ich empfangen habe. Et nous savons maintenant ce qu'a été la grande épreuve de la nuit de la foi que Sainte Mère Teresa de Calcutta a endurée pendant 50 ans. Elle a toujours cru, mais elle était totalement privée de toute consolation devant le Saint-Sacrement exposé. Sa prière était très difficile. Elle a éprouvé cette aridité de tant de saintes avant elle, comme Sainte Thérèse d'Avila, Sainte Thérèse de l'Enfant Jésus, pour ne citer que celle-là. I sada znamo koja je bila velika kušnja Und jetzt wissen wir, was die große Prüfung der Nacht des Glaubens war, uvijek je vjerovala, ali die die heilige Mutter Teresa von Calcutta 50 Jahre lang durchgemacht hat. Sie hat immer geglaubt, aber ihr Trost fehlte ihr völlig. Vor dem Ausgesetzten Allerheiligsten des Altares fiel ihr das Beten schwer. Sie erlebte Trockenheit, wie so viele Heilige vor ihr, die heilige Teresa von Avila, die heilige Teresa vom Comment faites-vous, Kinder Jesu, Mère Teresa, um nur einige zu nennen. pour aimer ces personnes abandonnées, exclues, ces lépreux abîmés dans leur corps et qui heurtent toute notre sensibilité? Sa réponse était, grâce à l'Eucharistie quotidienne, c'est-à-dire la Sainte Communion et l'adoration. ali kad su majku Tereziju pitali Aber als man Mutter Teresa gefragt hat, Mutter Teresa, wie kannst du diese verlassenen, ausgegrenzten Menschen lieben, koji tako vrijeđaju našu die aussätzig sind, die unsere Sensibilität so sehr beleidigen, war ihre Antwort dank der täglichen Eucharistie, das heißt der heiligen Kommunion und Anbetung. Chers frères et sœurs, avec l'aide de la très sainte Vierge Marie, la médiatrice de toute grâce, qui a donné son Fils au monde par son fiat prononcé le jour de l'Annonciation, travaillons avec courage à l'œuvre de Dieu, en cherchant d'abord et avant tout son royaume, et faisons-lui confiance en étant convaincus que le reste, c'est-à-dire sa grâce et le bonheur éternel, nous seront donnés par surcroît. draga braćo i sestre. Liebe Brüder und Schwestern, mit Hilfe der seligen Jungfrau Maria, Mittlerin aller Gnaden, Sina darovala svijetu kad je na dan navještenja rekla die ihren Sohn der Welt geschenkt hat, als sie am Tag der Verkündigung ihr Fiat mir geschehe sagte, lasst uns mutig am Werk Gottes arbeiten, in erster Linie sein Reich suchen, vertrauen wir auf ihn und lasst uns versichert sein, dass uns alles andere, das heißt seine Gnade und das ewige Glück zusätzlich geschenkt werden. Je vous demande humblement, fréquentons la Sainte Eucharistie, aimons manger le corps et le sang de Jésus, mais surtout, aimons l'adorer dans le silence. ponizno vas molim Demütig bitte ich, lasst uns der heiligen Eucharistie näher kommen, die heilige Kommunion empfangen und vor allem lasst uns ihn in Stille, in der Anbetung Nous convertisse et nous aide anbeten. à l'œuvre de Dieu et qu'elle nous bénisse. Amen.
Neka nas Gospod Möge die Mutter Gottes von Medjugorje uns bekehren und uns helfen, Werke Gottes zu tun und uns alle segnen. Amen.